queridos papis y mamis y queridos alumnos del aula morado. Mi nombre es Stephanie, yo soy la practicante de Miss Lisbeth. El día de hoy les he traído una sorpresa. ¿Quieren saber cuál es la sorpresa? ¿Sí? Miren mi cajita de sorpresas. ¿Quieren ver qué hay dentro? Vamos a ver qué hay dentro de esta caja. ¡Wow! ¿A qué no saben qué es esto? ¡Es un cuento! ¿Quieren que les cuente el cuento? ¿Sí? Todos atentos, ¿está bien? Esta era la historia de un gato que tenía orejas de trapo y barriga al revés, que salió a pasear un rato y se encontró con un pato llamado Miguel, que tenía pico de papel, que nadaba suave, suave, y se encontró con un ave que no podía volar. Entonces dijo, si no puedo volar, me convertiré en un calamar. A este calamar le gustaba mucho la música, sobre todo el sonido de la campana, y cuando sonaba tan, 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 se convertía en tucán. Ya iba la historia otra vez. Este era un tucán, que cuando sonaba tan, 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 pasaba a ser calamar. A este calamar le gustaba mucho bucear, pero antes era un ave que no podía volar, que se encontró con un pato llamado Miguel, que tenía pico de papel, que era amigo de un gato que tenía orejas de trapo y barriga al revés. ¿Quieren que se los cuente otra vez? ¡Wow! ¡Qué hermosa historia! ¿A ustedes les gustó? A mí también me gustó mucho. Pero esperen, chicos, nuestra historia no tiene nombre. ¿Qué nombre le podríamos poner a nuestro cuento? ¿Podría ser el gato? ¿Podría ser el pato? En nuestra historia, el calamar decía que le gustaba bucear. ¿Qué querrá decir con esto nuestro amigo calamar? ¿Alguna vez ustedes han visto a un tucán? ¿Cómo creen que sea un tucán? Con la ayuda de papi y mami, dibujaremos al animalito que más nos ha gustado de nuestro cuento. ¿Está bien? Muy bien, chicos. El día de hoy hemos terminado con nuestra actividad. Pero no se preocupen, que pronto nos estaremos encontrando para poder jugar y aprender muchas cosas más. Los extraño muchísimo y recuerden que nos tenemos que quedar en casita por el momento. Cuídense mucho, los extraño muchísimo. ¡Chao!